بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай Умдатул Ахкам чуьра ламазан жайна чохь дара вай. Ӏийд ламаз дуьйцуш дара-кх вай. Ӏийд ламаз долийра вай, цуьнан хан билгалъеш. Хан билгалъеш, тахана дуьйцур ду вай. Тахана долу хьадис 133-гӀа долу хьадис ду, Бара ибн Ӏазибо дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам бира шайна гӀурбан дийнахь аьлла. Ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа хьехам бира шайна. Цул тӀаьхьа цо элира оцу хьехам юкъахь: «Яра вай ма-дарре ламаз дина, вай ма-хьаккхаре урс а хьаькхна хилла волу сага, иза цунна гӀурба кхочуш хилла шуна, цунна гӀурба кхочуш хилла шуна, амма ламаз далале цхьаммо урс хьаькхнехь, иза гӀурба дац шуна, иза сагӀа ду шуна», аьлла Делан Элчано. ТӀаккха оцу Бара и ненавешо хьала а гӀоттий, Абу Бурдас бохуш волу, цо хьала а гӀоттий олу-кх: «Я РасулаллахӀ, аса сайн уьстагӀ ламаз далале бийша», аьлла. ТӀаккха и тахана шена вайна ма-хаъара, йоам юа, хи мола йоам юа ди ду тахана, юуш молуш ди ду вай тахана, аьлла-кх цо. Юуш молуш ди ду, праздник ду бохург ду-кх иза. И дуьххьара тахана урс хьаькхинчарах дуьххьара хила лууш, ламаз далале хьаькхи ша и урс. ТӀаккха и цул тӀаьхьа иза кеч а байтина, иза кеч а байтина, цунах йоам а йина, хьавеана ша ламазе, аьлла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано цуьнга хӀун аьлла: «Ахь бийна болу уьстагӀ, иза жижиг ду», аьлла-кх цо. Жижиг ду бохург ду, обычно сагӀа ду ахь динарг, аьлла-кх цо. ГӀурба кхочуш ца хилла хьан, аьлла. ТӀаккха цо олу-кх: «Я РасулаллахӀ, шен кхин цхьа газа ю шен чохь шо кхачаза». Ӏинакъ аьлла цо цунах, шо кхачаза газа ю-кх иза. Амма вайна ма-хаъара, газа гӀурбанехь шо кхачаза хилча мегаш яц, уьстагӀ ах шо кхачаза хилча мегаш бац. ТӀаккха шо кхачаза ю шен газа, тӀаккха иза шина уьстагӀах лур яцара ша и газа, аьлла-кх цо, вуно хаза газа ю иза, вуно дика газа ю иза. Мегар яра шена иза урс хьакха, кхин яц шен. ТӀаккха Делан Элчано: «Мегар ду хьуна», аьлла-кх цо, «мегар ду хьуна, хьуна мегар ду, кхин цхьанне а мегар дац хьуна». То есть исключение йина-кх цо цунна. ТӀаккха оцу хьадисгахь вайна билгал долу Делан Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурбан дийнахь долуш долу суннаташ. ТӀаккха и вайна билгал долу кху хьадисгахь, и цо ма-аллара, ламаз хьалха деш хилар Делан Элчано хьехам балале, шайна хьехам бира ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа аьлла. Аьлла далийна Барас. Иза хьехам вайна ма-хаъара, рузбан дийнахь санна дац, рузбан дийнахь хьехам бой, цул тӀаьхьа ламаз до, гӀурбан дийнахь ламаз дой, цул тӀаьхьа хьехам бо. Цул тӀаьхьа и тӀаккха оцу хьадисгахь билгал долу цкъа ламаз дина, цул тӀаьхьа урс хьакха дезаш хилар. Ламаз дина урс хьакха дезаш хилар. Ламаз далале цо урс хьакхахь иза лоруш ца хилар. Лоруш ца хилар. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, вай санна тахана ламаз дина, кхуза хьа а веана ламаз дина, цул тӀаьхьа урс хьаькхнарг, аьлла-кх цо. И цундела Ӏеламнаха далил лаьцна, и цо цу дийнахь Ӏийд ламаз дара, цуьнгара гӀурба къобал хилара далил ду аьлла. Дала билгало ю аьлла. Иза гӀурбан дийнахь Ӏийд ламаз дара, цунна гӀурба къобал хилара билгало ю аьлла-кх цара. ТӀаккха кху хьадисгахь вайна билгал йолу хан, урс хьокхуш йолуш йолу хан, иза маца ю, маца йолалуш ю иза. Иза вайна ма-хаъара, и оцу Ӏийд ламаз тӀера дуьйна дӀа йолалуш ю. Цхьа определённо сахьтанаш дац цунна, масалан, Ӏийд ламаз Ӏуьйранна 9 даьлча дуьйна, 9 даьлча дуьйна дӀа урс хьакха йиш ю цунна, Ӏийд ламаз 12 даьлча дуьйна, 12 даьлча дуьйна дӀа хьакха йиш ю цунна, Ӏийд ламаз 6 даьлча дуьйна, Ӏуьйранна, масалан, 6 даьлча дуьйна, малх хьала ма баьллехь. ТӀаккха цо и Ӏийд ламаз дан ма диннехь, урс хьакха йиш ю цунна. И урс хьакха йиш йолуш йолу хан оцу Ӏийд ламазца связано ю, цундела Ӏийд ламаз даллалца иза маца а хилахь а, вай урс хьакха йиш яц. ТӀаккха оцу хьадисгахь вайна, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, билгал долу И цо урс цул хьалха хьаькхнехьа, иза цуьнгара къобалдеш дац, цунна иза хууш ца хиллехьа. Цунна иза хууш ца хиллехь, хӀунда аьлча окху Абу Бурдина хууш дацара иза, амма Делан Элчано мага ца дира цунна иза. Мага ца дира, и тӀаккха иза къобал хуьлуш дац цуьнгара. ТӀаккха окху хьадискахь оцу Абу Бурдас ма-аллара, вайна ма-хаъара тахана юа молоди ду аьлла-кх цо. Иза вай бусалбачу праздник хиларан далил ду. Иза самукъа долуш де ду, самукъа доккхуш де ду, подаркаш луш де ду, тӀаккха юуш молуш де ду иза. ТӀаккха цу дийнахь вайна ма-хаъара марха кхаба хьарам ду. ТӀаккха и окху хьадискахь вайна юха далил ду, билгал далил ду вайна. И газа шо кхачаза яга мегаш ца хилар. ХӀунда аьлча цо цунна шо кхачаза ю шен аьлла-кх цо цуьнга. Мегар яра шена. Хьуна мегар ю, кхин цхьанне мегар яц аьлла Делан Элчано. Юха и Абу Бурда Делан Элчанна выделить вара ду окху хьадискахь, хӀунда аьлча хьуна мегар ю, кхечарна цхьанне мегар яц аьлла. Исключение нах цо, исключение яра а, Ӏелимаш наха, как бы цунна цхьа предпочтение ю олу-кх иза. Цунна оцу сподвижники дозалла ду иза. Юха Ибн Дакъикъ ал-Ӏийдо шархь дечу хенахь, Ӏумдатин шархь дечу хенахь хьахдо, Ӏелимаш наха правил ю, Ӏелимаш наха правил ю. Масалан, Дала амар дина долу хӀуманаш, Дала амар дина долу хӀуманаш де аьлла, амар дина долу хӀуманаш, цу тӀехь гӀалат ваьлча, оправдание яц олу цара. Оправдание яц бусалбачу стагана, иза хаа дезаш ду цунна. Ламаз далахь, закат далахь, кхидерг далахь, гӀурба далахь, хьаж далахь, цу тӀехь оправдание яц цунна, цо иза нийса ца дахь. Амма окху хьадисан тӀе а тевжина аьлла цара иза. ХӀунда аьлча цо цунна оправдание ца елла, цо юха а уьстагӀ бе беза аьлла цуьнга. ТӀаккха, амма Дала ма де аьлла долу хӀуманаш, хьарам дина долу хӀуманаш, то есть юхакхета аьлла долу хӀуманаш, цу тӀехь Ӏелимаш наха оправдание ю олу, хьадисаш, аяташ вовшах тухий, цу тӀехь оправдание ю, хӀунда аьлча Дала гечдина ца ховш даьлларг, дицделла хи даьлларг Дала гечдина. Цундела, масалан, цхьаммо зина хьарам дуй ца ховш, зина дина-кх, масалан, я къаьркъа меллах къаьркъа хьарам дуй ца ховш. Иштта меттехь адаман Дала гечдеш ду, цунна защита, то есть оправдание луш ю-кх цунна Дала, цунна и хьарам дуй дӀакхаьчча ца хилахь. Цундела иштта общий правило ю Ӏелимаш наха хӀоттийна. Де аьлларг, де аьлла, Дала вайна амар дина долу хӀуманна тӀехь оправдание яц, Дала вайга ма де аьлла долу хӀуманна тӀехь оправдание ю по невежеству, то есть хууш доцуш долу, хьукм девзаш доцуш дан цо иза динехь, цу тӀехь оправдание хуьлу цунна. والله تعالى أعلى وأعلم.